completa para chegar até aí. E o clube vem passando por processo. Está sendo uma pré-temporada importante, com o mister, com todo o grupo. Estamos nos empenhando bem, trabalhando bem. Estamos bem preparados, a cada dia estamos treinando cada vez melhor. Então está sendo uma pré-temporada muito importante, muito bem aproveitosa. Bizler için kamp çok iyi geçiyor diyebilirim. Sezon öncesi kamplar her zaman çok önemlidir. Biz de teknik direktörümüzle, teknik heyetimizle ve futbolcular olarak çok sıkı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Her geçen gün daha da sıkı çalışıyoruz ki her geçen gün daha da iyi olalım. Bu anlamda bizim için kampın önemli olduğunu söyleyebilirim. Sim, verdade. Esse foi detalhe importante, né? Eu acabei chegando em janeiro e na pré-temporada passada eu fiquei 2 meses parado, então eu não fui para a pré-temporada. E realmente essa é a minha primeira pré-temporada com o Fenerbahçe, né? Então estou muito feliz. Sobre o meu desempenho, ele sempre vai ser ao máximo possível. E espero esse ano retribuir ainda mais dentro de campo, cada vez mais. Ano passado foram bastante gols, ajudando a equipe também em participações em gols. Esse ano espero ser cada vez mais melhor e ainda melhor e conquistar os nossos objetivos, que é ser campeão aqui. Esse é o meu objetivo. Doğru söylüyorsunuz. Bu aslında benim için çok önemli ve belirleyici bir detay oldu. Zaten buraya ilk geldiğimde Ocak ayında gelmiştim. Burada geçirdiğim ilk yazda da 2 aylık bir sakatlık yaşadığım için sezon öncesi kampını kaçırmıştım. İlk defa Fenerbahçe ile sezon öncesi kampı yapma fırsatı buluyorum. Bu yüzden çok mutluyum. Benim performansımla ilgili şunu söyleyebilirim. Her zaman zaten elimden gelenin en iyisini yapmayı isteyen bir oyuncuyum. Umarım bu sene daha da fazla katkı sağlarım takımıma saha içerisinde. Geçtiğimiz sezon attığım gollerle takımıma yardım etmeye çalışmıştım. Bu sene daha da iyisini yapmayı umuyorum ki hedefimiz olan şampiyonluğa hep beraber ulaşabilelim. Não conversei com o mister, ele também não conversou comigo ainda sobre isso. Acho que a Turquia, nada mais do que a Turquia me conhece muito bem. Então, mas eu sempre fui um jogador muito de grupo e sempre procurei ajudar onde eu fui solicitado. Tanto que na temporada passada eu joguei em 5 posições, né? Enfim, em algumas posições que eu não jogava há muitos anos, mas procurei fazer o meu melhor. Sobre a minha posição, onde tirar o meu melhor de mim, acho que o mister sabe. E também, ano passado também, me senti muito bem até um momento jogando ali de atacante, porque era uma posição que eu já jogo, porém de uma forma diferente, mas estando mais próximo do gol, que é o que eu sei fazer, então fica tudo mais fácil. Henüz hocamızla bu konuyla ilgili bir konuşma gerçekleştirmedim. Ama zaten beni buradaki herkes, bu ülkedeki herkes oyuncu olarak tanıyorlar. Şunu herkes biliyor ki ben her zaman takımıma yardım etmek isteyen bir oyuncuyum. Hangi pozisyonda oynadığımın hiçbir önemi yok. Geçen sene 5 farklı pozisyonda oynadım ki bunlardan bazılarında uzun süredir oynamıyordum ama nerede oynarsam oynayayım her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Hocamız beni nerede değerlendireceğini en iyi o bilir. Beni nerede oynamamı isterse ben orada elimden gelenin en iyisini yaparım. Çünkü takımıma her zaman yardım etme niyetindeyim. Geçen sene forvet oynadığım çok fazla maç vardı ki o pozisyonda da kendimi rahat hissediyorum. Çünkü forvet oynadığınız zaman kaleye daha yakın oluyorsunuz. É importante. Quem ganha isso é o clube, quem ganha isso é os objetivos do clube. Então a gente se respeita e procura dar o nosso melhor em prol do clube. Esse é o nosso objetivo. Acho que é uma competição muito sadia, muito respeitosa. Então isso é o necessário, é o principal para o desempenho da equipe e do clube. Oyuncular arası rekabetin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Günün sonunda bundan faydalanan zaten kulübümüz oluyor. Dolayısıyla bu rekabetin çok sağlıklı ve saygılı bir rekabet olduğunu söyleyebilirim. Sonuçta bütün oyuncular takımın menfaatini düşünüyoruz ve takım için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz takım için. Dolayısıyla oyuncular arası bu rekabetin gerekli olduğunu düşünüyorum. Ajuda, é fundamental, porque a gente sabe que nem todos os jogadores, nem todo o elenco consegue jogar todas essas partidas. Então, tendo muitos jogadores com liderança, isso facilita o desempenho da equipe e a nossa postura dentro de campo fica cada vez mais alta. Então, isso é muito importante.
Takımda çok fazla lider oyuncu olmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok zorlu maçlar oynuyoruz. Uzun bir maratonda yarışıyoruz. Dolayısıyla takım içerisinde bu tarz liderlerin olması bütün takımın işini her zaman çok kolaylaştırıyor. Dolayısıyla takımın menfaati için bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ser campeão. Esse é o objetivo do clube. Şampiyon olmak hedef bu. Na temporada passada eu sempre fui jogador que eu nunca coloquei objetivos. Eu sei da minha capacidade, eu sei da minha importância. Então sempre fui jogador muito natural. Então eu não gosto de colocar objetivos, mas sim, temporada passada foi a temporada com mais gols na minha carreira, 27. Espero esse ano contribuir com mais, essa é a ambição de querer ajudar cada vez mais o clube. Ben geçen sene de kendime hiçbir hedef koymamıştım açıkçası. Ben zaten kendimi biliyorum, kapasitemi ve önemimi biliyorum. Hiçbir zaman hedef koymayı seven bir oyuncu olmadım. Evet, belirtmiş olduğunuz gibi geçen sezon en çok gol attığım sezonda 27 golüm vardı. Bu sezon tek dileğim takımıma daha da fazla yardımcı olabilmek. Acho que às vezes sim, normal, a torcida quer ser campeão, o clube quer ser campeão, mas a gente sabe que às vezes não é tão rápido, né? Tem que dar continuidade no projeto, tem que dar continuidade na estrutura de equipe, é todo um 360 completo para chegar até aí. E o clube vem passando por processos importantes. A gente continuou aí com o elenco do ano passado até agora, então o que a gente pretende é dar continuidade na sequência, a estrutura da equipe para a gente poder alcançar nossos objetivos. Uzun süredir şampiyon olamamanın zaman zaman baskı yarattığını düşünüyorum. Bunu da normal karşılıyorum. Çünkü sonuçta taraftarlarımız tabii ki şampiyon olmak istiyorlar. Kulüp şampiyon olmak istiyor. Bizler oyuncular olarak şampiyon olmak istiyoruz. Ama şunu da biliyoruz ki bazen istediğiniz şeyler beklediğiniz kadar çabuk olmayabiliyor. Ama sizin yapmanız gereken şey ortaya koyduğunuz projeye inanmak ve bir istikrar sağlamak, devamlılığın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şu anda da şu ana kadar da geçen seneki kadroyla çalışmalarımızı devam ediyoruz. Bu anlamda istikrarın çok önemli olduğunu düşünüyorum başarıya ulaşmak için. A filosofia do Mist é a cara do clube, né? É o que o Fenerbahçe sempre foi, é o Fenerbahçe que eu sempre conheci. É um time ofensivo, para frente, joga alto, com uma boa intensidade. Então a gente tem tudo essa temporada para ser uma temporada incrível. Kendisi zaten her şeyden önce bu camianın çocuğu, her zaman bu camianın içerisinde olmuş birisi. Aynı zamanda oyun felsefesi olarak da hep önde oynamak isteyen, yüksek tempoda oynamak isteyen, ofansif bir oyun oynamak isteyen bir teknik direktör ki zaten Fenerbahçe böyle olmalı. Você também é um cara tranquilo, é um cara que conversa com todo mundo, ajuda todos os jogadores individualmente, isso facilita também o desempenho. E ele é um cara muito fácil de lidar também, um cara muito respeitador e um cara muito do bem. Kendisi aynı zamanda çok sakin bir insan, herkesle iletişim kurmaya çalışan, herkesle iletişim içerisinde olmaya çalışan bir teknik direktör. Bu da oyuncuları çok yardımı dokunuyor bu anlamda. Oyuncuların işini kolaylaştırıyor. Aynı zamanda bütün oyuncuların saygı duyduğu, kendisi de bütün oyuncuların saygı duyduğu bir teknik direktör. Aynı saygıyı oyunculara karşı da gösteriyor. Kendisiyle çalışmak bu anlamda kolay. Foi um papo bem tranquilo. O nosso presidente falou que vai continuar nos apoiando, vai estar sempre atrás da gente, defendendo a gente. Ele que é um cara tão importante para esse clube e está voltando agora num momento importante. Tem tudo para dar certo e ele conhece o clube nada mais. Então estamos muito felizes de ter ele de volta. Kendisi Topuk Yaylası'ndaki kampımıza güzel bir ziyaret gerçekleştirdi. Oyuncularla da bir konuşma yaptı. Oyuncuların her zaman arkasında olduğunu söyledi. Bize her zaman destek olacağını belirtti. Bu camia için çok önemli birisi, zaten bu camiayı en iyi tanıyan insanlardan bir tanesi. Onun geri dönmüş olmasından dolayı mutluyuz. A promessa é que a gente vai lutar até o final, todos os jogos, todas as competições, que ele nos deixe de nos apoiar, continue indo ao estádio do começo até o final. Essa vai ser uma temporada incrível, a gente está trabalhando muito forte, o grupo está ainda mais, cada vez mais unido, então vai ser uma temporada vitoriosa para a gente. Onlara şunun sözünü verebilirim ki oynadığımız her maçta son saniyeye kadar
elimizden gelenin en iyisini yapıp her zaman çok fazla savaşacağız. Son düdüğe kadar onlardan da istediğimiz şey bizi her zaman olduğu gibi en iyi şekilde desteklemeye devam etsinler. Son düdüğe kadar takım üzerindeki desteklerini göstersinler. Çok güzel bir sezon olacağını düşünüyorum ve umuyorum. Bizler bunun için çok çalışıyoruz. Takım olarak birlik olmuş durumdayız. Hep birlikte çok güzel bir sezon olacağına inanıyorum. Acho que a seleção está passando por processo importante, a seleção brasileira. Como eu já falei, as convocações são escolhas, são convocações que às vezes nem o torcedor entende, né? Porque seleção, se fosse por números, realmente tinha jogadores que mereciam estar na seleção. Mas, como eu falei, são escolhas, o técnico sabe a melhor escolha que ele faz. E é isso, a seleção está passando por processo importante e eu acho que daqui a mais uns 4 anos, creio que a filosofia vai melhorar cada vez mais. Espero. Brezilya milli takımı önemli bir dönemden geçiyor bana göre. Zaman zaman milli takım hocasının yaptığı tercihler eleştirilebilir. Bazen taraftarlar o tercihin sebebini anlayamayabilir. Eğer sadece istatistiklere bakılıyor olsaydı evet belki farklı isimler milli takıma çağrılmış olabilirdi ama belirtmiş olduğum gibi sonuçta teknik direktörün farklı taktiksel yönleri değerlendirerek karar verdiğini de unutmamamız gerekiyor. Belirtmiş olduğum gibi bence şu anda milli takım önemli bir dönemden geçiyor ve önümüzdeki 4 senelik süreçte çok daha iyi bir yerde olacağını düşünüyorum. Peito, ombro, göğüs ve omuz falan da.